bacaan nga karbiya khe bacaan nga karbi bisar gidar ni rokka bacaan nga karbi bisar gidar ni rokka patang nga ini topon dalam di sini bar si kencong dari posi tapi kena ya bawa posi la si ciek kan ini tung labang so lama kopi posi bidang kok mah labang ke lawan si than ton chalo la pon chalo ili to mai pon churuk parlo la si adu hana churuk la si nona sai adun tha sang ding mang ke ili tum ching wai ching sai lo si la mane dricho darbar long si ili tum ta na belang sa na bangela chori ke Berita kelang arat doan fanili rohan bong rorak ahin pen kardom poji reglo la pen pini rohan bong rong arak jutang amai patir piponse pini ningkan seke pleng kar chomai alir alon pen ar chupon lo la pen labang so angdeng bangke pachun pon lo la pen akemanga bangela helo ladak rohan bong artu plido la pen artu pli man ke thepal pe karbiri chupen chenglok ladak artu pli ke do asenot miji adili pator sareng saru apor lapen dak kri ke sar apor si ke do lapen ladak ke longa sonobe lapen karbia khai phan karbia jutang phan karbi anim rokom phan ahem arit jo kok si ladak ceklo ke turo dang ani ke turo dang phan jo padapta arnamania amensi arnamani si itu badom pon lo ladak botor gru pencenglok birikar kli pencenglok karbi tuar pencenglok ason arna makamang deng ani wang tan tu pacun polo te bon taning du kembe lambang ladak ni tum abainong mate ladak saru sareng apor sikido sita mejo padap cuti kiri ke cokle mo the jodam ke laso abainong ni tum kar benglong ke japon cm turam rong hang tim kar benglong ala man ke par pegrang li pandan tum memorandum pipon lo la penason thang ni tum ke mangpon ason penason do lo ladak ini tum kar biak hai hakopen kirim ke pangchopon mate kirim ke bipon bom karbia khai ke klem barim ke dam barim pen boche barim ason mane traditional isi a museum ason ladak pangchongpon unangji ladak ke museum ason pangchongpon pulunte hakoko alek barim aroy barim mate ason ornament pulo english pen magala so ornament hoy rumut itum peklang ponangji la pen reng mohom pen cenglok ason apur kimo labang so kitab ki biadim a library isi la pulo apen ke ini tum agriculture aputak ke klaim kedam ya semai ke jirsong la so jirsong ta buthot pangtang banthunangji la so jirsong agriculture ta buthot pangtang banthunangji la sini tum ke klaim mun e kedam mun e aputak siladak arja tum rang tum songjapo atum rang tum pasini tum ning che thepon lo ape rang tum panil tum daklin dok bang prita deng pon lo apen pening ta rang tum lin dok bang plihan panong si rang tum kowe apen de sonang epilo apen non ke wang jita rang tum long tum cerabun po ni tum ladak kisung ke boy kiki ke sarapol ladak ke do kisung ke boy do anta arang tum si ni tum pan ekeng kam nang cior pipo ban ni tum ke mang arang tum si ni tum dream project pulo ni tum ke mang anta arang tum si papleng po si ning thelo pen pini arang tum la bangso ningkan si kartu katalon long ke pacunta ni tum farman lo la pen arang tum fanili hin pen mate pin pomar mate dak atu pli ladak ronghang rongbong rongorak jutang amai tumpen patir pipon si kedam tang ningkan surih ni ra ningkan ngkora ke thom ningkan chitia cheklo ni phai kresi amhang pathek si pini bang wangbom klem pon bom dam pon bom bidi suri chen pon bom si pini nang lelo la si pini amhang ke pathek mate la sorni karchu katalon ponar ni lo la si pini nili tum meat chun mane samjin peneli tum la somai yut pon lo la si nili la bangso nangli tum media thengno peneli nanga chuning ridu nang tung bangela helo je ilitum ke wang jilang song hampang doan sitame nilitum aphan mane nanglitum akapre ka sainang mathang rino nilitum song bangke ronghang rongbong rongorak jutang amai nilitum ke dam tang apor asawet me thanga bidi sori me thanga ja kong pen litum kobe
ta e pon lo rong pharu ke thom la pen ke bang ilang sala son se deng pon bom po athe litum nili la so a platform pe na chuning rigang tunga bang ke litum six schedule litum ka du ko wis ta me hang jo lo to la ta churu lo rada phan ka pachi ni thek pot ta la bang ta nili kroi lo te bon se ta litum la bang so six schedule alam ning ye chorama litum akam ta litum practical ta paklang pon nang ji litum ladak elitum bisaralam esia rong athar ve long litum non pini athe si litum chi thiera cholo elitum hatiar en pon si litum la son si litum dambom si pini sita me ladak la so rong athar ve long nilina chuning riang tung bangke arong long bang lang dung sinang arong long lang dung sinang atiri long lang dung sinang polo tengte atiri kunalo atiri ke litum ladak hello elitum chini nang polo ladak dhoromalama velo elitum lake elitum akar biari cholo la si elitum ladak elitum non ke damtang awe sita me elitum non pini ladak elitum chelang dam donang elitum lasonang deng kali dan ni polo pie posi elitum ladak elitum ahema potateng dak pleng pleder lo pulo dang tani li chuning rigang tunga bangke athe ladak hem chikim nang alang ke dojia hem emathang hem chikim nang alang lapen ke wan elitum chonam nang alang lapen ke hadak isu imun chi utikang etsi elitum hem prega son ladak nang duneng chujin sumimi asila solong ni liga chuning ri kangtung ka bangke elitum kaching honai karbiang long autonomous council sar dr tuliram ronghang sar sitame alangli mathapon bomlo lapen ke karbi richus tame litum phalang than pondo mimirundam pi pondo lahai sitame alang litum kamatha dolo pong bong sitame ne litum la so song ke seng nang ko ke klem nang ko ka bangke elitum karbi richo long ari sile keng sile poi sapen alangli file chingkep tan namat ke litum celon le dari poyoni sin litum la so song mahang bangke pathek ponang koklo la sia kapre ke kali ni litum pini la so song pen ke bang jilanga bangke cerap citudun bompo la son lo